Sejak Minggu pagi, hujan lebat yang disertai angin kencang terjadi di Kabupaten Jembrana. Akibat hal ini, 42 rumah warga di Kelurahan Gilimanuk rusak. 3 diantaranya rusak parah. Salah satunya rumah Alimik, warga Banjar Asih, Kelurahan Gilimanuk. Atap rumahnya yang berbahan asbes hilang dan berterbangan akibat tersapu angin kencang. Selain 42 rumah warga yang atapnya rusak akibat tersapu angin kencang, di Kelurahan Gilimanuk ada puluhan tempat penjualan tiket online di pinggir jalan menuju pelabuhan dan di lapangan kargo juga rusak tersapu angin kencang. Ini berterbangan atapnya. Atapnya itu. Iya. Kalau pas kejadian angin kencang nggak Pak kemarin? Iya, tapi orang-orang sudah lari semua menghindar. Gitu. Lari. Mungkin bisa dijelaskan anginnya dari mana Pak kemarin? Dari arah selatan. Oh. Itu muter itu anginnya itu. Itu udah untuk menghindari itu orang-orang pergi semua. Kalau Bapak apanya aja nih Pak yang rusak nih Pak? Ini atapnya ini. Heeh. Nah, atap-atap ini. Di ruangan apa aja itu Pak? Di kamar sama kamar mandi. Angin kencang juga merusak 2 tempat ibadah di Kelurahan Gilimanuk. Kubah sebuah masjid rusak, serta dahan pohon beringin di Pura Dalam Gilimanuk patah dan menimpa bangunan Balegong. Semua kerusakan akibat musibah ini sudah didata pihak kelurahan untuk selanjutnya dilaporkan ke BPBD dan dinas terkait. Di mana di Kelurahan Gilimanuk ini terdapat 48 rumah penduduk yang terkena angin kencang yang berakibat pada kerusakan, terutama pada atap rumah warga. Ada dapur, ada rumah. Sudah begitu 3 rumah warga yang paling parah dan 2 rumah ibadah. Yang pertama Masjid Asidikiyah Muhammadiyah yang ada di wilayah Arum Barat, dan juga tempat ibadah kita Umat Hindu Pura Dalam yang ada juga di wilayah Arum Timur. Selain di Kelurahan Gilimanuk, hujan dan angin kencang juga merusak warung dan rumah makan di Desa Pengambengan dan Pekutatan, Kabupaten Jembrana. Dari video amatir warga, atap sebuah rumah makan di Kecamatan Pekutatan roboh tersapu angin. Beruntung dari kejadian ini tidak ada korban jiwa. Kerugian material akibat musibah ini di Kabupaten Jembrana ditafsir mencapai ratusan juta rupiah. Igede Ardike, Kompas TV, Jembrana, Bali.